Aku boleh ngomong sesuatu nggak? Ya, jadi aku mau jelasin, Ras, soal mantanku Sinta. Ya, jadi aku tuh udah beneran putus sama Sinta 6 bulan yang lalu. Dan aku memang nggak ada. Laras mana? Yang tadi Laras bukan ya? Kok jadi ngeri gua? Mas John, nggak bisa lebih cepat. Masih, tapi kayaknya akhir-akhir ini agak jarang. Kalau nggak main futsal, dia kemana, Tante? Nggak tahu deh main kemana. Lah Bunga dari tadi nanyain Bobby terus, emang kenapa toh? Hah? Oh, nggak apa-apa, Tante. Mah, Bobby pergi dulu ya. Ya. Katanya mau main futsal. Nggak jadi, mau ke rumah temen minjem buku. Buku cerita? Aku juga suka. Iya, tapi bukunya cuma aku yang boleh minjem. Mau kemana, cuy? Mau nyari anak yang Barata. Yang mana? Yang suka main di jalanan, bareng anaknya si Indro, Bagas. Oh iya, aku inget, cuy. Kalau lo ngeliat, kasih tahu gua. Beres. Jalan, Jak. Ya. Oh ya, Kang Tisna. Ngomong-ngomong cerita yang anak diculik tadi, gimana kelanjutannya? Iya. Anak siapa, Tis, yang diculik? Si Budi, anaknya Mbak Ratna, Pak Haji. Iya. Tis, lu yang benar. Iya, benar. Tuh, ojek lagi nyariin. Iya. Jangan cuma nyari, tapi laporin juga sama polisi. Masa saya yang lapor, Pak Haji? Saya kan nggak tahu apa-apa. Iya, Pak Haji. Menurut buku yang saya baca, yang melapor itu biasanya orang tuanya, atau keluarga dekatnya. Iya. Mau kemana lu? Mau ngopi, Jak. Gua masih muter-muter aja nih. Lah, ngapain lu masih muter-muter sini? Emang kenapa? Jak, kalau Budi diculik sama orang, nggak mungkin penculiknya masih muter-muter di kampung sini. Ya gua sekalian nyari info. Info apaan? Ya siapa tahu aja ada yang ngeliat terus ngenalin. Bener juga lu. Pur, kalau lo kagak ada urusan, tolong bantuin cari. Kan tadi saya udah bilang, Bang, saya mau ngopi. Ngopi bisa entar aja, Purno. Purnomo. Seharusnya orang tua dari anak itu, siapa namanya, Kang? Budi. Ya, orang tuanya Budi harus melapor ke polisi, menceritakan kejadian yang sebenarnya. Pak Sopian, kata bapak saya, kalau hilangnya belum 1 x 24 jam, belum diproses sama polisinya. Itu benar, Kang. Tapi menurut buku yang saya baca, setiap laporan ke polisi pasti akan ditindaklanjuti selekasnya. Nah, terus gimana tuh? Ya seperti yang saya bilang tadi. Orang tua dari... siapa kan namanya? Budi. Nah, orang tua dari... Budi. Oh iya. Di kepolisian, orang tua dari... Budi. Pak Sopian dari tadi lupa terus namanya. Budi itu orang tuanya. Budi nama anaknya. Oh iya. Ya gitulah. Iya. Itu kan... Itu siapa, Bang? Bentar, coy. Telepon dulu, coy. Buat apa nelpon? Ini penting. Apa nganterin saya juga lebih penting? Dia tahu. Kalau tahu ya jalan. Sebentar, ini lebih penting. Ya, John. Yang benar lu. Di mana? Sendirian. Ya udah dah, gua cari di sono. Kenapa, Jak? Si John lihat orang yang bawa kabur si Budi. Yang bener lu. Kata si John sih bener di Gang 9. Kita kejar, Jak. Ya. Kita barengan apa misah ya? Bareng aja, Jak. Kagak usah bareng. Bisa aja. Kita kepung dari dua arah. Iya, Bang. Jalan sana. Iya, Bang. Motor saya mati. Kang Tisna makan gorengan berapa? 4. Haji, kopi 1, teh 1, gorengan 7. Iya. Jadi 15.000 Pak Sopyan. Iya. Bentar ya. Ini kembaliannya. Ya, makasih. Iya. Bini lu masih sabar nungguin warung nasinya? Masih. Iya. Dia berharap sukses. Ya minimal warungnya jalan lah. Walaupun pembelinya itu-itu aja. Iya, sabar ya. Gue doain biar lancar sama sukses ya. Amin. Iya. Biar laku sama banyak pembelinya ya. Amin. Pak Sopyan nggak jadi pulang. Amin. Jadi dong. Ya tuh saya antar. Ya amin. Ya yuk. Iya. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Mari Pak Haji. Ya. Pak Sopyan. Ya. Masih ingat kan? Duduk tenang di jok belakang. Gunakan helm untuk keamanan. Peluk pinggang. Kemudian saya bilang, berangkat. Kita jalan ke tempat tujuan. Iya. Duduk dengan tenang, pakai helm, peluk pinggang. Kemudian berangkat. Iya. Budi, sini. Ada apa, Bang? Lu jangan pernah nyulik anak-anak. Apalagi di kampung sini. Saya tidak nyulik, Bang. Din, udah gak usah pakai dipukul, ntar malah jadi masalah lagi. Iya, Bang Udin sabar. Si Budi teman sekolah anak saya, Bang. Ya terus Bapak ngapain bawa-bawa Budi pergi? Saya minta antar si Budi ke tempat main anak saya. Lo bilang dong dari tadi. Ampun, Bang. Mak John, ojek! Mak John! Mbak manggil aku. Iya, kok Mas Jono nggak denger sih saya manggil? Kalau aku nggak denger, nggak mungkin aku balik lagi, Mbak Cuy. Itu kan panggilan saya yang kedua. Maksud saya panggilan saya yang pertama tadi. Panggilan yang pertama? Kapan? Mbak Cuy mau kemana sih? Mau ke pasar. Udah jangan nanya-nanya. Udah telat saya. Hai. Aku boleh ngomong sesuatu nggak? Ya, jadi aku mau jelasin, Ras, soal mantanku, Sinta. Ya, jadi aku tuh udah beneran putus sama Sinta 6 bulan yang lalu. Dan aku memang nggak ada. Laras mana? Yang tadi Laras bukan ya? Kok jadi ngeri gue? Mas John, nggak bisa lebih cepat lagi jalan motornya? Ya, kok malah berhenti? Kepala aku puyeng banget, Mbak Cuy. Ya elah, orang saya lagi buru-buru ini. Kalau sakit jangan ngojek, Mas. Kenapa, Mbak? Tahu, lagi pusing katanya. Anterin saya dong, Mas. Kemana? Pasar. Ayo. Cuy, kamu ngambil rezeki aku, cuy. John, sorry ya, John. Gue nggak ngambil rezeki lu. Rezeki lu yang nyamperin gue, mbaknya yang mau sama gue. Sujono, Sujono. Cuy, Hah? John aja dong, cuy. Oh iya, lupa. Iya, John Sujono.